Hello students, we are now in our midterm period. We are done discussing what the basic physiology of the blood and the normal processes. Now we talk about the abnormal ones, no? The dis the disorders, the syndromes, yan, yun yung mga favorite topics ko to discuss for the midterm period we will discuss the disorders involving the red blood cells and for the introduction, uh, we will discuss first the types of anemias. so our outline for today, no, we will define uh, anemia, no, uh, based on its functional and operational definition, the classic patient findings. We will enumerate the mechanisms on how the anemia is developed and then the pathologies, ano yung mga um we will enumerate the different um uh anemias based on their pathophysiology and then the expected um laboratory results and lastly how will we classify each disorder? We have two definitions for anemia. Based on the functional definition, anemia is a condition in which there is a decreased oxygen carrying capacity of the blood. As we all know, no, the RBC's main function is to deliver oxygen to the target tissues and on the other hand anemia is operationally defined as a decreased um, hemoglobin content no that co which can be caused by your decreased number of RBCs hemoglobin and hematocrit So when we say decreased level, no, gaano baba bago mo maklasify yung patient na may anemia siya. So dapat mamit niya yung ganitong criteria. okay? To in order to diagnose moderate anemia, kailangan ng hemoglobin content niya uh, is from 7 to 10 mg per deciliter while for severe anemia naman less than 7 mg per deciliter Recall lang natin what is the reference range of hemoglobin in females and males Sa sa mga babae no in females it ranges from 12 to 15 mg per deciliter while in males 13.5 to 18 milligrams per deciliter. Now, anemia is brought about by these two mechanisms. Number one, ineffective and insufficient erythropoiesis or RBC production. And lastly, the blood loss and hemolysis. So we encounter RBC production problems in anemia. Unahin natin yung ineffective RBC production. So anong nangyayari dito? There is a production, no, of defective RBC precursors or young RBCs. Okay? Uh example of these conditions are as follows. Megaloblastic anemia, no? Megalo means big. Okay, blast means young cells, okay? So ang ibig sabihin lang 'yan, it simply means na yung uh, mga red uh, red blood cells na immature, no? Hindi sinusunod yung normal na maturation na kailangan, paliit sila ng paliit as they get older. In megaloblastic anemia, consistent na malalaki yung mga blast cells thalassemia naman, ang problem natin dito ay globin chain synthesis problems. Okay? I-discuss naman natin yan as we go along and discuss the specific details for each type of disorder and syndromes. Okay? And lastly, no, sideroblastic anemia. Um, in this condition, masyadong marami yung um, Ayon, sa loob ng mga young RBC or the RBC blast, therefore, uh, ibig sabihin nun, pangit yung heme synthesis kasi hindi niya nagagamit ng maayos. We will discuss that further later on. Okay? And then next, insufficient RBC production. Hindi niya nakokompensate, no? yung kailangan na levels of RBC counts of the body. Kaya tinawag natin insufficient. So, paano nangyayari yan? There is a decreased number of blast cells sa bone marrow resulting to the RBC, uh, the um, mature RBC production. Okay? So, anong mga examples natin dyan? No, IDA, Iron Deficiency Anemia. Na-meet natin si ACI last time. The, eye, the anemia of chronic inflammation leukemia aplastic anemia ano ibig sabihin na aplastic a uh, means absence aplasia means production okay so there is an absence of production of cells no more specifically there is a problem in your bone marrow in aplastic anemia okay lastly naman no acquired pure red cell aplasia ay, okay? due to um infection mostly, no? Most common dyan, no? Im most commonly implicated um infection are due to par parvoviruses. Okay? So ano ibig sabihin nito? Okay? Pure red cell aplasia. I, um 'yung absence of production ng cell ay solely RBCs, no? Lahat all other uh, cells normal, yung RBC production mo hindi normal or decreased, okay? It is acquired because it is due to external um problem, no? Ibig sabihin nakukuha natin outside of our body, no? Most commonly infectious uh state, no? And in this um condition, mas common si parvovirus um Parvovirus B19. The second mechanism of anemia is blood loss and hemolysis. So there are two classifications of blood loss in terms of timeline. So mayroon tayong tinatawag na acute and chronic. Acute means in um lesser um duration, no? In anemia, no, yung acute um, hemolysis, uh pwede natin siyang ma-diagnose if there is an ongoing blood loss in less than 3 months, no, more, more uh, commonly seen in traumatic injuries. So, anibisibin ng traumatic injuries kapag na, nagkaroon na bangga ka, no, nasaksak, nabaril. So there is a blood loss, pero very limited lang yung time because There are two ano expected outcomes diyan. Gagaling ka no, na, -na hospital ka, na suture, na close natin yung blood yung source of blood loss. So yun and and most uh dreaded outcome naman, mamamatay ka. Okay? So in this duration no, less than 3 months lang yung uh, blood loss. So we can now classify this as acute While in chronic naman, more than 6 months of blood loss. In this type of um, situation, madalas pa -konti, konti lang yung blood loss nila no, sa mga pasyente may chronic blood loss and hindi madalas na pipick up or hindi madalas magkakos ng symptom na nagpapa na worrisome sa mga pasyente. So, later on pa madadiagnose na meron palang ongoing bleeding. So, anong mga example natin dyan? Um, meron tayong mga tumors o oh, or mga abnormal growths that can cause bleeding such as yung mga polyps natin. Um, madalas na nagbe -bleed, uh, bleeding bleeder type na polyp ay yung makikita natin sa ating colon. Okay? Next naman, pwede rin natin i-classify yung hemolysis. Okay? Um, pwede, um, through their um, causation or etiology, saan ang galing yung hemolytic anemia. So, unahin natin yung intrinsic defect. Ano ibig sabihin ng intrinsic defect? So, meron tayong problem innate dun sa loob ng RBC. May problem dun sa loob ng processes ng RBC na yan. No? So, anong mga example ng no, mga condition na innate sa RBC that can cause hemolytic anemia? So, meron tayong problem sa, sa membrane natin, no? RBC membrane. The enzyme deficiencies, no? Affecting the RBC metabolism. So, ano yung mga pathways na yan? We have G6, I mean, Mden Meyerhoff pathway, no? mga yan, um, pentose phosphate pathway, etc. And lastly, no, may problems, may problem ka sa um, hemoglobin. O tinatawag natin hemoglo hemoglobinopathies. Okay? A disorder affecting your hemoglobin. Okay? Ano naman ang mga hemolytic anemia na wala naman problema sa RBC, but, pero no, meron tayo mga external um, Tag like dito, external factors that can cause a decreased lifespan of your RBC, okay? So, we have macroangiopathic hemolytic anemia. HA stands for hemolytic anemia, okay? Macro means large, angio means vessels, okay? It involves big or large vessels. So, at saan mad yan? Um nakikita itong type of anemia yung mga pasyenteng may mga prosthetic valve okay nakikita yan sa puso yung mga prosthetic valve ito yung mga um, nilalagay sa mga puso na may defective uh, blood flow okay para normal ang blood flow naglalagay tayo ng prosthetic valve pero meron tong side effect uh, ang, ang major side effect niya ay etong type of hemolytic anemia Next naman natin ay microangiopathic hemolytic anemia micro means small angio means vessels it it involves a smaller type of vessels So anong mga condition na pwedeng mag-cause ng microangiopathic hemolytic anemia So meron tayong TTP and HUS. So anong ibig sabihin ng mga yan ang ibig sabihin ng TTP is thrombotic thrombocytopenic purpura. From the name, from the term itself, parang wala siyang kinalaman sa RBCs, right? Kasi thrombus, thrombocytopenia, no, parang all about platelets siya. Pero later on, idi-discuss natin what makes it related to hemolytic anemia. Pagdating natin sa topics of hemolysis and uh, its syndromes. And then next, HUS naman. Uh, it means, it stands for hemolytic uremic syndrome. May hemolysis ka na, may uremia pa. Ano ibig sabihin ng uremia? It is basically any, um, a condition affecting your kidneys. Okay? Next, ano pa ang mga nagkakos ng extrinsic type of hemolytic anemia? Yung mga infections naman. Brought about by malaria, parvovirus B19, and babesiosis. Okay, nice to know lang. No? Alam ko, dadaanan nyo to sa parasitology. What is the causative agent for malaria? These are mainly caused by Plasmodium species, while babesiosis naman, it is mainly caused by Babesia microti. These are type of um blood um, parasites. Kaya it can also cause hemolysis. Okay, nadaanan natin si parvovirus B19, tama? So it um, recall lang natin it can cause a uh, condition called pure red cell aplasia. So so by looking at these pictures, um, how can we classify, classify the type of blood loss in this type of patients? Halimbawa stab wounds. No, it is acute bayan or chronic. No, this are uh, this type of injuries or yung tinatawag na traumatic injuries can cause acute bleeding or acute blood loss. While here, no, um, this is actually a colonoscopy procedure. No? Sa colonoscopy procedure, pwede kang makakita ng polyps. No? And ito yung sinasabi natin uh, colonic polyp na nagbibleed. Okay? Pag tinawag, uh, recall lang natin kapag sinabi natin chronic, no, more than 6 months, and tumatagal sila ng ganitong uh, long duration dahil hindi napapansin ng pasyente na nagbe-bleed na sila kasi it, it causes minute bleeding lang. Okay? So, later on pa magkakaroon ng symptoms. Okay, daanan naman natin yung mga laboratory assessments that can help us diagnose anemia. So first, yung mga RBC indices natin. So meron tayong mga acronyms na to, MCV, MCH, and MCHC. So anong ibig sabihin ng mga acronyms na yan? MCV stands for mean corpuscular volume. MCH naman, mean corpuscular hemoglobin, while yung MCHC, mean corpuscular hemoglobin concentration. The mean corpuscular volume measures the average volume of RBC in femtoliters. Ito yung units unit uh, appropriate dito sa parameter na to, no, or FL. So, paan natin kinocompute yung MCV? MCV, um, is equal to hematocrit times 10 over RBC count, which is in SI, um, unit, no? Ano ba yung SI unit natin? Times 10 raised to the 12 power per liter of blood. Okay? Mean corpuscular hemoglobin naman measures the average hemoglobin inside the RBCs. Ano ang units na gagamitin natin? Pictogram naman or PG. So, paano natin i-compute yan? MCH is equal to hemoglobin naman this time. Okay? Times 10 over RBC count in SI unit. And then lastly, the mean corpuscular hemoglobin concentration measures the relative hemoglobin level per RBC and the units no grams per deciliter. So anong mga data ang kailangan mong um kuhain para ma-compute mo MCHC? So hemoglobin times 100 over hematocrit. So later on this afternoon we will discuss this further and we will provide you um some cases or computations para ma-practice nyo paano i-compute lahat nitong RBC indices. So ano bang mga information ang kaya nating i-formulate using the data lifted from the Uh, RBC indices. So, most commonly used RBC indices uh, for classifying anemia are as follows, MCV and MCHC. Okay? Sa MCV, no, which is from 80 to 100 femtoliters, Uh, pwede mo mal mas malaman dito kung ano ang average size of the RBC kapag less than 80 no pwede natin silang matawag na microcytic micro means small okay kapag uh, increase naman more than 100 ibig sabihin mas malalaki yung mga RBC kaya we termed at that as macrocytic kapag nagfall naman within this reference range normocytic naman ang term dito naman tayo sa MCHC. Remember, ano ang minimeasure, mini niya ay yung average um, hemoglobin mass no inside the RBC. Uh, again, no, hemoglobin confers the um, red color of the RBC. Kaya, ang kanyang um, significance, kumbaga, no, yung chromia, o ibig sabihin na color, of the RBC. If no um hindi pasok dito sa level na to, no 32 to 36 grams per deciliter, we can classify that as hypo or hyper. Less than 32, no hypochromic. More than 36, hyperchromic. Kapag within the normal or the reference range, normochromic ang term. The next laboratory parameter is RDW or red cell distribution width. It is a computation of the coefficient of RBC sizes variation. Gaano kalalayo yung mga sizes ng RBCs from one another. The normal or the reference range for RDW is 8.5 to 14.5. If there is an increase RDW, ibig sabihin, no, marami or merong mga cells na sobrang liit and sobrang laki naman. There is uh, a gap of uh, sizes kumbaga, no. Ang term natin uh, sa mga RBCs na with um, large gap of sizes or there is a variation of sizes ay anisocytosis Okay, para lang mas magets natin ng mabilis, no? Anisocytosis anong kung i-breakdown natin 'yan, anong ibig sabihin niyan, no? There is an absence of equal sizes. Hindi pantay-pantay yung RBC sizes. Kaya ang term natin diyan, anisocytosis. Okay? Next, um laboratory test that we can use is P PBS examination or peripheral blood smear examination. So we can um, lift this um, type of data. So we can um, identify abnormal size, no, anisocytosis, macrocytosis, ano ibig sabihin ng macrocytosis? big size of RBC, microcytosis naman small size of RBC. Okay? Next naman, abnormal shape. Ano, ibig, uh, ano ang term natin for a variation of RBC shape naman? Ang term natin dyan ay poikilocytosis. Okay? Pwede rin tayo makapag-identify ng mga abnormal inclusions. Ano ibig sabihin ng inclusions? Yan yung mga extra um aggregates na makikita natin sa cytoplasm ng RBC. Remember RBC are have no organelles, walang nucleus, walang kahit ano sa loob. If ever may nakikita ka sa loob ng RBC, lalo na sa mga mature type of RBC, 'yun ang tinatawag nating inclusions. Okay? And also, we can also, uh, we can identify abnormal color, no? Uh, meron tayong variation of RBC color naman. Ang tawag natin dyan ay polychromatophilia. Remember, this type of um, condition or characteristic is only present in young RBCs, not in mature RBCs. Next naman, pwede tayong mag-aral ng mga reticulocytes. Okay? So retics no is a reticulocyte count is a better test to identify if there is um normal RBC production. O yung tinatawag natin index of erythropoiesis. Okay? Um, the normal value or the reference range of reticulocytes is from 0.5 to 2.5. It is normally found, no, in the peripheral bloodstream. stream, no. Uh, Siya lang yung young RBC cell na makikita outside the bone marrow. Okay? So, meron tayong tatlong computation to be used uh for reticulocyte um studies no meron tayong tinatawag na CRC or the corrected reticulocyte count so in patients kasi na may uh, varied uh, hematocrit levels no it can affect the RBC count so kailangan natin 'yan i-correct okay so the uh, the formula for this parameter is reticulocyte in percentage no times patient's hematocrit over 45. Okay? And the next parameter naman natin is RPI, no? the reticulocyte production index. Um, the formula for this RPI is equal to CRC, kailangan mo muna i-compute ito, over the maturation time. Okay? Um, um, the normal uh, or the expected uh, result in RPI is more than 3 para masabi natin na adequate yung production of reticulocyte, uh, reticulocytes okay? or the production of the RBC, I mean. Okay? And then lastly, the absolute reticulocyte count or the ARC. ARC is equal to the number of reticulocytes in percentage in percent times RBC count in SI unit over 100. Okay? Um, again, no? later in the laboratory, we will discuss this further and we will give you example for which you will work on. No? Para ma-practice natin mag-calculate using these different formulas. Okay, la other laboratory tests that we can um, request if we suspect an ongoing process of anemia. So, meron tayo, pwede tayo mag-request ng urinalysis. Anong kinalaman ng urine sa anemia? Okay? So, it can also give us a clue on what type of anemia. No? Lalong-lalo na if meron tayong nakikitang blood no? or gross Uh, blood sa urine ang tinatawag nating hemoglobinuria. Ang hematuria naman no, yung um itawag gross blood uh, presence of gross blood in the urine, ang hemoglobinuria presence of RBCs in the urine. So magkaiba 'yan basically. Ang hemoglobinuria hindi mo siya agad ma-identify kasi um, hindi pure or Normal pa rin yung color in some cases. Ang hematuria, pwede mo ma-identify kasi pulang-pula yung ihi. And also, we can also test for increased urobilinogen levels. Urobilinogen is actually a uh, byproduct of hemolysis, no? Pag nag-break down yung hemoglobin mo, um, isa sa mga products nila ay yung urobilinogen. Na makikita natin uh, through testing of urine. Okay? Fecalysis naman, no, pwede kang mag uh, request for that if you suspect, no, number one, na meron silang bleeding polyp, no, through occult blood testing. Diba ang sabi natin, no, yung mga bleeding polyps uh, can produce minute blood loss lang. Sobrang liliit lang, no ibig uh, ibig sabihin hindi mo mapapansin sa um feces ng patient. So we can use a test that can identify this minute blood loss, no? FOBT, no, na tinatawag na fecal occult blood testing. And then next, pwede ka rin mag-identify ng mga intestinal parasite, no? Um one of the most common Um, parasite implicated with uh, blood loss are hookworms. Okay? Ipapasa ko na yan sa parasitology para i-discuss the mechanisms of hookworm infection um, uh, causing anemia. Okay? In clinical chemistry department naman, anong pwede mong ipatest using serum? Okay? So, pwede mong uh, ipacheck yung levels of haptoglobin. What is haptoglobin? It is a carrier, no? A carrier protein of free hemoglobin. Ano yung ibig sabihin ng free hemoglobin? Ito yung mga hemoglobin na lumabas na outside the RBCs. Okay? If there is a decreased haptoglobin, ibig sabihin, no? Marami siyang nakatch na free hemoglobin Uh, therefore ibig ang um, ibig sabihin nun, maraming nasisirang RBCs okay next naman increased LDH ano ibig sabihin ng LDH lactate dehydrogenase this type of enzyme is present in the RBC membrane kapag nasisira si RBC membrane no during hemolysis nare-release niya itong type of enzyme if uh, the, lev, uh, the if the this enzyme are increased ibig sabihin there is an ongoing hemolysis and then uh, next naman the a byproduct of your hemoglobin um uh, catabolism is bilirubin No, uh magkakasama yan. Urobilinogen and bilirubin are all byproducts of the hemoglobin catabolism. Lastly naman, a special test, no, called Schilling test. Schilling test, no, helps you identify or differentiate the pernicious anemia and vitamin B12 deficiency. This type of disorders can cause megaloblastic anemia. Um, I-reserve ko na muna itong information na to pagdating natin sa mga megaloblastic anemias no, later on uh, after siguro ng mga 2 to 3 weeks. Madadaanan natin to ulit. So next, dun tayo sa approaches to evaluate the cause of anemia. Okay? Number one is to do a complete patient history and physical examination. Alam ko na hindi natin hindi role ng medical technologist na gawin itong process na to. But it is fo important for the clinicians to ask the right questions, okay? To to finally arrive to the uh, definite um, diagnosis, okay? Halimbawa, no. Uh, pero ang important naman din sa inyo, no? Lalo na um, yung mga board examiners mahilig sa mga cases. Magbibigay sila ng case and hopefully you can pick up some clues, no? Na kung ano yung mga answer sa mga question nila. And most common na nilalagay nila doon ay mga symptoms, okay? Pag nakita natin yung easy fatigability, shortness of breath, baka may acute process yan of blood loss or acute hemolysis. Okay? Mahirap naman itong kabila, no? chronic type of blood loss kasi madalas walang nararamdaman ang pasyente. Okay? Other than that, no? pwede ka rin magtanong about diet, no? um, based din sa physical examination mo, laboratory tests, and other pertinent history. Halimbawa, na-identify mo na ang patient ay strict vegetarian, you can come up, no, na madal, na magkakaroon siya ng nagkakaroon siya ng vitamin B12 deficiency, no? Again, vitamin B12 deficiency is implicated in what type of anemia? The megaloblastic anemia. Spinomegaly naman. Ano ibig sabihin ng spinomegaly? Spinomegaly means uh enlargement of your spleen. Bakit kaya, no? Uh, the spleen actually houses macrophages that can eat up RBCs, no? Normally, yung mga old RBCs natin. What if, no? Pat hindi lang old RBCs ang, ang kinakain ng mga macrophages sa spleen, pati yung mga normal ones or yung mga sira ang membrane na hindi pa na reach yung lifespan, okay? So yung mga yung mga instances na yon, you can come up to a diagnosis of a hemolytic anemia. May ongoing um hemolysis brought about by intrinsic and extrinsic type, no? Hindi nila na-reach yung final na lifespan nila or the definite lifespan nila. Next naman, if nakita mo sa history niya, nagpa-positive siya sa FOBT. Ano ulit ang FOBT? Fecal Occult Blood Test. So, if ever positive siya dito, you can arrive to a clue na baka chronic yung state of anemia niya. Matagal na na nangyayari. So, mayroon, pwede tayo magka, uh, magkaroon ng um, idea na baka mag na meron siyang iron deficiency na. Okay? Next naman, no? lastly, menstrual problems. Menstrual problems can lead to iron deficiency as well. Okay, our next approach is to classify them according to morphology. So, paano ting gagawin ito? So, kuhain natin yung data from your MCV and MCHC values and i-double check natin using your peripheral blood smear examination. Okay? So, remember, during morphologic evaluation, dalawang beses mo sila check through the test, uh, the computation of your RBC indices and your PBS. Okay? So paano natin i-classify yung anemia according to morphology? So meron tayong ganitong types of anemia. Normocytic normochromic anemia, microcytic hypochromic anemia, macrocytic normochromic, megaloblastic anemia, and the macrocytic normochromic non-megaloblastic anemia. So balikan natin yung mga terms, okay? Normocytic normochromic, normal ang MCV, normal ang MCHC. Microcytic naman, decreased o oh, uh, low level of MCV, hypochromic, low level of MCHC. Macrocytic naman, high MCV, normochromic, normal MCHC. Uh, macrocytic naman ay um, high MCV, normochromic, normal, MCHC. i naman natin ano ang mga problems nitong types of anemias na to. Unahin natin, normo, normo. Normocytic, normochromic anemia. So, ang main problem natin dito ay meron ditong premature RBC destruction. Ibig sabihin, namamatay yung RBC before it reaches the its lifespan, which is average no 120 days. Microhypo, microcytic hypochromic anemias naman, ang problema natin dito primarily dun sa kinetics of iron and globin synthesis. Okay? Next, macronormo, no? Or in other books, no? Uh, meron tayong dalawang types, no? Megaloblastic and non-megaloblastic. -me Unahin natin yung mga megaloblastic anemias. So, meron tayong problem sa DNA synthesis affecting the nucleus. No? Meron nuclear defects sa megaloblastic anemia. Sa non megaloblastic anemia naman, may problem sa RBC membrane, no? The outer me the outer or the covering of the RBCs. So, walang problema dun sa loob. Walang problema sa nucleus. Okay? So, um anong mga example ng mga types of anemia under this classification? So for now, no mag memorize lang muna tayo, no? Kung paano natin sila i-classify later on natin i-discuss yung mga specifics, okay? Yung mga details behind these conditions. So unahin natin yung normo normo, normocytic normochromic anemias. Ano ang litang problem natin dito? The RBCs die before its lifespan. So ano may example natin dito? Hemolysis, acute bleeding, malignancies. Ano ibig sabihin ng malignancies? Yung mga cancer, uh, anemia caused by cancer, okay? Um, splenome and splenomegaly or the enlargement of your spleen. Next naman, micro hypochromic Microcytic, hypochromic anemias. Ano mga example natin dito? ACI, anemia of chronic inflammation. Thalassemia. IDA, iron deficiency anemia and lastly sideroblastic anemia which involves your lead poisoning ang um, ang clue natin dito no ako ang aking um pneumonics atis no a t i n s a c i thalassemia i d a n sideroblastic anemia Next naman natin, megaloblastic anemia yung macro normochromic, okay? Mga um it involves the ano uh, the DNA synthesis problem. So ano yung mga yan? Vitamin B12 deficiency, no? Uh, causing pernicious anemia, folate deficiency as well. So etong dalawang um molecule or nutrient na to, it involves it is involved in the dna synthesis no vitamin b12 and the folate Nan megaloblastic naman tayo the problem lies on on the rbc membrane so walang problema sa nucleus walang problema sa dna synthesis so ano mga example natin dito mga anemias brought about by liver disease alcoholism and bone marrow failure and pwede ka rin mag magclassify ng anemia based on the information on or about your reticulocytes pero uh, ano lang disclaimer lang pwede mo mag, pwede ka mag-evaluate ng anemia using reticulocyte if ang type of anemia na makikita mo based on your MCV, MCHC and PBS examination is this type, normo-normo, normocytic, normochromic anemia. So, dito lang sa type na to, pwede ka mag-classify using your reticulocytes. If there is an increased number of reticulocytes, no, ang type, most probably type ay hemolytic anemia. If there is a normal or decreased number of reticulocytes, so pwede itong mga to, anemia of renal disease, aplastic anemia. Ano ulit ang ibig sabihin ng aplastic anemia? Absence of production of cells. Okay? Myelofistic anemia. Ang ibig sabihin ng myelofistic anemia, there is an abnormal mass of tissue or cells um, invading the um, bone marrow. Most common dyan yung mga fibrous tissue no? or cancer cells. Okay? And then next naman no most pro, uh the primary cause of your pure red cell aplasia the P the parvovirus B19 infection. So we can also classify anemia according to its pathophysiology. Pathophysiology means there is a disturbance or disordered function. Okay? Right? Lalo na na, uh, um, in this case, no, anemia, um, disordered function of the RBCs. So first, pag-usapan natin yung anemia caused by decreased RBC production. So, ang una natin dyan, saan napurproduce si RBC? Sa bone marrow. So, there is something wrong with the bone marrow. Okay? And then next naman, okay ang ating bone marrow but there is a disturbance in its process of development or maturation. Ang tinatawag natin impaired RBC development. The next classes of um, the next class, I mean, of um, uh, pathophysiology mainly focuses on the on the um decreased lifespan or tinawag nating increased RBC destruction or loss um as i've mentioned a while ago no meron tayong two problems that mainly um results to the um immature um death of your RBCs meron tayong intrinsic RBC problem nasa loob ng RBC okay and then extrinsic RBC problem walang uh, walang uh, disturbance sa loob ng RBC pero along dun sa other organs or along dun sa blood vessels uh, may problem that may result to the early death of RBCs so doon naman tayo sa mga examples ng mga anemias under each um specific pathophysiology. Unahin natin bone marrow failure. So ang ang mga example dyan, first aplastic anemia. Kanina nabanggit natin, no? A means absence, aplasia means the production, okay? So uh, basically it is there is an uh, no production or absent production of cells. Ang second naman, no specific siya sa absence of RBC production. Ang tinatawag natin pure red cell aplasia na banggit natin din kanina, no? It can be caused by infectious agents such as your parvovirus B19. And last listahan, myelofibrotic disorders. These are group of disorders of your bone marrow caused by infiltration of abnormal tissue such as your fibrous tissue or cancer cells. Ano naman ang mga examples ng anemia implicated or associated with impaired RBC production? So, balikan lang natin no, yung mga disorders of your DNA synthesis. No, ang group of disorders na tinatawag natin na megaloblastic anemias. Ano yung mga example of condition that can result to um to megaloblastic anemias? First, vitamin B12 deficiency, no? Um that may result to a specific um disorder called pernicious anemia and then second, folate deficiency naman, okay? so again, no, recall lang natin ang mga um, vitamins no na kailangan for DNA synthesis of RBCs are your vitamin B12 and your folate or folic acid. next naman, disorders of iron and globin synthesis. so meron tayong Again, mnemonics na ATIS, no. A-T-I-S. Anemia of chronic inflammation, thalassemia, iron deficiency anemia, and sideroblastic anemia. And also, no, if there is a decreased erythropoietin um secretion, saan ulit na produce si EPO? from your kidneys. No, kaya ang term natin yan anemia of renal disease. Renal means kidney. Okay, balikan naman natin yung mga intrinsic RBC problems. And and this time, let's enumerate the conditions under each defects or abnormalities. Unahin natin yung mga RBC membrane defects, no? Spherocytosis, elliptocytosis, ovalocytosis, pyropoikilocytosis, and PNH. To give you an overview of the defects for each of the condition, no? Isa-isahin natin. Spherocytosis, ano ang main problem diyan? There there are mutations of the proteins found in the vertical membrane, specifically these proteins, no? Ankyrin, spectrin, protein 4.2 and TP band 3. These mutations can cause an a decrease, no? A low surface area to volume ratio. And in laboratory makikita mo itong effect na to sa MCHC. Ano ang ine-expect natin value? High. Okay? So sa spherocytosis there is a high MCHC. Next, elliptocytosis naman. Ano ang mga mutations niya? Sa horizontal membrane proteins. Affecting your spectrin and protein 4.1. So, huwag magpapalito. Okay? For, for um, spherocytosis, 4. Point, protein 4.2. Elliptocytosis naman, protein 4.1. Okay, next pyro poikilo, Pyro means heat, no, or fire. Poikilo means irregular shape. Okay? So, ano ang basic problem dito? There is a marked um uh marked presentation of abnormal shape, no, marked poikilosis when exposed to heat. Pero in this case, Heat sensitive ang mga RBCs mo. Once they um they are exposed to 45 degrees Celsius, nagbabago na yung shape ng RBC and prone na sila to hemolysis. Next naman, ovalocytosis. There is a defect in TP band 3 causing the rigidity of the RBCs. No, ang problema with rigidity of the RBCs, hindi yan makakapag travel along the capillaries or smaller vessels. And um, there's a good thing behind this condition. Ovalocytosis give um give the individuals resistance to malaria. Okay. Ang mga plasmodium species kasi prefer nila na maganda yung RBC, very flexible. So ayaw nila sa mga rigid um, ang RBC membrane which is most commonly um, observed in ov ovalocytosis. Okay? Next, PNH or paroxysmal nocturnal hemoglobinuria. There there is a deficiency of two markers, no? CD59 and CD, I mean CD55 and CD59. CD55, no? It um, translates to a um, cytokine or protein called DAF or decay accelerating factor. While CD59 naman, MIRL or membrane inhibitor of reactive lysis. Nung student ako, para hindi ako mali dito, kung sino si CD59 and CD55, no? Alpha, alphabetical lang yan. Mauna si D kesa kay M. So, si 55 kay DAF, si 59 kay MIRL. Okay, next naman, balikan natin yung mga enzyme deficiencies, okay? Most commonly uh, associated with anemia, itong mga dalawang ito, kasi uh, they are involved in the major RBC metabolic pathways, okay? Unahin natin, G6PD deficiency. Um, G6PD, as uh, you can recall, no, it is an important enzyme in, this pathway your hexose monophosphate pathway or hexose monophosphate shunt or the pentose phosphate pathway next enzyme naman no the pyruvate kinase deficiency which is uh, important in mden mayor hof pathway naman dito naman tayo no, sa next uh, group of conditions Uh, caused by your abnormalities of your globin chains. So, anong difference ba ng globin abnormalities? Doon sa na-discuss natin kanina na disorders of globin synthesis. In this group of uh, disorders, merong ongoing globin production naman. Right? Okay yung synthesis. But, however, yung mga na-produce silang globin chains, no? Uh, abnormal sila no and walang um mag uh, hindi maganda yung functions na ginagawa nila okay kaya um ibay iba itong group of conditions na to doon sa nabanggit natin kanina so dito naman no um ano yung mga conditions na mga na involve ang globin chain so unahin natin sickle cell anemia no ang ang tawag ng tawag do sa hemoglobin found in sickle cell anemia ay hemoglobin S. And then other hemoglobinopathies naman, meron tayo hemoglobin E and hemoglobin C. Actually, marami pa 'yan, no? Pero i-discuss din natin 'yan later on. Next group of disorders, extrinsic RBC problems the um the disorder is found outside the RBC. So we have two types: immune causes and non-immune causes. Immune causes involves your immune system. Okay, so enumerate natin yung mga conditions under this um group. Number one, autoimmune hemolytic anemia. Auto means self. So your immune system attacks your self proteins or self-organs. In this condition, more specifically, your immune system attacks your RBC, causing hemolysis. Number two, paroxysmal cold hemoglobinuria or PCH. Iba ito sa PNH. Okay. So sa PCH nagkakaroon ng uh, immune system problem once um, exposed to cold environment. Number three, hemolytic disease of the newborn or HDN. So, si mother and si fetus, um, meron silang uh, difference in terms of the proteins, more specifically your are in the RBC. Okay, so um, basically nagkaiba sila ng blood type. So, minsan, no, yung uh, yung immune system ni mother, akala niya na iba or um, kalaban yung, yung RBCs na nasa fetus. So, ganun basically the overview of this condition. So, immune, the immune system of the mother attacks the RBC of the newborn. Number four naman, transfusion reactions. So, in this, ano naman, in this setting, no, yung blood bag or dun si, si donor no yung may, may, certain problem sa mga proteins present in that blood bag that may react to the recipient or the, to, to the, patient causing hemolysis so kaya um immune system ano pa rin siya immune system problem pa rin siya it it over the patient immune system overreacts to the proteins present in the blood bag. Okay, doon naman tayo sa no, non-immune causes. Number one, microangiopathic hemolytic anemia. Na-discuss natin yan kanina. No, babalikan natin yan maya, maya Number two, macroangiopathic anemia. Macro means big, angio means vessels. No, big vessels ang involved dito sa number two. Number three, infectious agents. And number four, other injuries. I-enumerate lang natin ano mga certain type of conditions that can cause each type of anemia. Under microangiopathic anemia, hemolytic anemia, so ito yung mga yan. Number one, TTP. Ano ulit ang TTP? Thrombotic thrombocytopenic purpura. HUS naman, hemolytic uremic syndrome. And number three, bago to, HELP syndrome. HELP, HELP, stands for um, hemolysis, um, elevated liver enzymes, and low platelets. So, nandun sa name niya yung mga conditions or um, presentation of the signs and symptoms of this syndrome. And lastly, your DIC. DIC stands for Disseminated Intravascular Coagulopathy. So, meron tayong um, um, blood vessel problem. Kapag may blood vessel problem, um, mag initiate yan ng coagulation process. So, kaya tinawag siyang Disseminated Intravascular Coagulopathy. Next naman, macroangiopathic hemoly hemolytic anemia. So, example natin dyan, anemia caused by the prosthetic valves. The presence of um uh, um, prosthesis in, in the heart or most common, ang most common side effect nyan is that the RBC are prone to hemolysis. Kaya ang term natin dyan, traumatic cardiac hemolysis. Next group of disorders, infect, hemolysis caused by infectious agents. So, meron tayong malaria, babesiosis, bartonellosis, and clostridial sepsis. Nice to know lang, ano yung mga causative agents of this in, um, infection. So, unahin natin malaria, no? plasmodium species, Babesiosis is caused by Babesia microti. Bartonellosis is caused by Bartonella hensley. Uh, and Clostridial sepsis is caused by Clostridium perfringens. Iiwan ko na tong mga to sa uh, bacteriology and parasitology. And lastly, other injuries that can cause hemolysis. Number one, exposure to certain chemicals, drugs, and venoms. And, and a uh, number four, extensive burns. So, meron tayong um, discussion about this um, number one and two later on. Maraming mga gamot, no? that can cause um, hemolysis, not only hemolysis, that They can also affect the bone marrow um, processes. So later on, malalaman natin lahat ng mga medications that can cause RBC or that can cause anemia. So that is my last slide. So make sure you accomplish the homework um, posted on Canvas. Thank you.